kosebe aha yala angongo manta ore kela nyere di badi natre da ko gbero tale aha koni natre da ka fo ko gbero ta fo hakilata okoro le sebe fenu pempe ni hakili afamu ko adi suma yala ole manta ya jire di hakili de so na pempe suma ma hal na ma ke gbero suma ni aha ole manta ya di ora mantalata mutusa okoro meni ye molon kleni bo ni ko se ko ta ji su li so ku ni bela dene anyo olu jatem na la yomi a be kakan kamasrom abela dene ye sirata kele abela dene sirala kele abela dene vna kamaile mafane oro alukama molon bero oro menu kama molon kele no ole sumana pensu kele ma antolo wala ke ora ole mantalatari ora mele yo mantalatari nine yomi subo kilo kele kroni fu kilo kele malo kilo kele ko nyama bela dene kilo kele kura albe valeur kama okoro ni anga fo se ka fonko anini ke 100 aha ani ju ni dolori ani sum aha ani long aha ani song ani ku ikomi mole ku kura ami ku ya ku ni kuro ka ben kuro po yalo ulbe fna ta ka kele yomi an okoro men bela dene nyo mantalata de kama so be molongle wale na bora na lunga foro go sang aha ani tum ani song tum ani long ani le song letaro ai le abi lenge letaro de ai good le ni le yaro ha ngamudi ma Ani John. kari anke aha ora ulbe kan ka ke mantalata sukule ni kama so be molongle okorale watina to yelema men kan ka don nin kilinkan le kan ka do abeka okoro ni angada sam mafila afoda go san bilolo san aha san sei okala jeme ga odi tum bilolo tum son cheme son bilolo long dung leng okorale ulbeka ne ka ke ko an aha hal ni do ka fofuna ka foko nye wala nyege wala nyogo bon ulfuna bela dene ulkanka ke nyo mantala talidi men ka kanka suma dima ora ani a haklito la okoro menu kama molongle no ulle toko mantalata ora ni antem na iro oro mantadeza yala afro ko jakaba ikala ibo sumani kala bra doye kilotala ya buloye kilotala fixe de o kaba o ne la ma ya buloye o 2 kilogram wa buloye 2 kilo fla de wa buloye ba o ta o ya bulo nya men kawde ko ta o leye asu ya tan woro ka fosi ka ko ani ha ko se adoro kuma wala ke o wona ne fota no bo o kele na pembe oni o bela dene ya ta jakabale din koro o be ata jakabale din koro muna kamazoro ni ka adron jatimna te fe gbe yi ka jane ye membe la dene ye nyasu ka ta jisu bo ni ka ni ko jatimna ana se ko bobona se karsa fe to ye anyo fembe volade ba be bo kodo ba ka fembe na Kenya woro ulbele sumana ama na nongongo oli ba kunna si ba ikome ata for oro ka ko ba be bubo ha ko se ya ye yo
ukoro gbengbe na oldo ni kodo yala ubela dene sumana alema na do vra ka ko a olo ko ba be bi be wo ha ko se ya ye ha yo oro gbengbe mfana ye kono odo ye ni kodo yala ube sumana alema ukoro le asu ya tan ti me ye yiro ndo ya etan woro me yiro ndo ya mantade le to ko mantade ko kuma de ni sumana mema oh oro ni kuma de ni gbengra gbenflamado ni kuma de gra gbenflamado oro wala sabama wala nanima wala loluma oro iba ni njate me kuma de me ole o mantade iba ni njate me ye me gbe me no kuma de me no ko ole o mantade ni oro na gongo mantade anna ole nya fla oro we asu ya tan woro asu ya tan woro okoro ore go mantande be folo oh ole ko mantade mu me ole ato mantade baju le koy aw mantade baju le koy muna kamazron anina sama nyefe nko ye kumala benflama jate meno ay kuma yalo benje mama anna jama ya adam na la flale mankoro anna jama ya adam la flale ma ngoro bon ole ko so hali nko ba ka sebeli kala bemen de da na flama awul sibela ka da flama iko mi sen ka foko ka ayuyu wala ka filifili wala ka jeje wala kala kurukuru ko iba fe na kurukuru hakilla ye kuru fola suya flale kuru ji si se kasrono o ko ketal te da na flama akasia oberi ko ni kan i wosado na flapere do mbaka i wosado mengala flapere do ole na gbe inflama lukala nko kuma de mu me nye sonde na la so ani na seuma oro anye kuma la gbe inflama jate mendo ani na so ma nye fe na la so na kan ana kan ire mu me bela bene oro amna to ngal kilemene bulo mame oni ngal kilemene bulo ila yin do na ba mnuge mantaya mutusa an kuma nan femfen kane wole to ka foko mantal la barali ko menu yetemina woro wole be to kleni ko mantaya ko jala sumani wole to ko mantaya kama so we bara le ko fola anya haglito iro mantaya oro ka foko mantal la bara iko mina ko komo la bara o kramo la bara ya kramo la bara me de grande wa jula la bara wole jula yari ni ko ro saka ko atodi president ya wala kunasi ya okoro kunasi la bara oro mantaya ko do ro ka foko manta la bara ko poko na temna jira nu sumani wala kuma de nu loni kunyando wole re to kle ko mantaya ila ni gari gembo ni ngali mfle Simam bibolo de tambo ame sugure kono don na kumatike ni ngali yala kuma sunje kuma sobure walma kel to so kasane ubya ngola yalo yoro na woro kuma pankele male ori muna yalo kuma den su ya ta na mulo koni kelito ne kuma subo oye fem flale di union fe kelemi anna kangbe na atodi membela dene jatemna la koni kabe kuma den su ya ta me yamulo ana kuma subo le jatemna la iko yeke kama zoro kuma subo na ye kelito yola angonya yeke koni bawo anna kuma den su ya tano kuma subo le jate na ye kelito ma jate ye woro anya jate na lale amfe woro yomi kuma subo le folokla ye yani kuma subo le folokla ye yani kelito ke kabe anna kangbe jate si nyama koni ikulo na kuma wala koni kama sono kelito meni yalon we fem flare di Kelly and the top
yalo to jere ko ne amul ko ma ala kambe yo to fo na amul ko ma yalo to wole anna kuma den suya flori to le anna kuma den suya flori o ko keli to ye pe tourner composer keli ani to muna masro keli to fembeye wati bulo mala o fembe ika na français ko koro le meni ika di bulo ma koro la bari na français ka foko gbelegbele idi bulo ma gbelegbele na do français ka foko nyala idi bulo ma nyala la ko na français ko kuma ika le français ki bulo ma kuma la bari na français ka foko tali kata kwa ita se ki bulo ma ola ita se ka ye bon okoro koni akeli mutu sa akeli koni ilo la kolon bon ni négocier ka foko ka na yi dron ça va keli to ye fola femvena to ulu tayila fefe o kona fola menu jire ma ko to kasro keli malaka o tuma sema o fembe la kamazro nanka fembe na ya na soko na bongo no to ya bela denena anya bela anda ma bela kona anya fo ngala ka ko wali ani teli ani sili ani sili ani boli ani kuma ani bori bon wole hakilla kolledi koni ni aturalu kelima ndo yi mbafa ngo ibori ida yi kura wala sena kale akata nafra ko kuma anda yi dron abra adala ma kamangando labo nafra ko temi anda yi dron atreyro ne meno abra bo en kasero bole nafra dron ka ko adi uramba kuma subo femfembo u keli ko ni kenema ando yi ko ni keli to jere u hakilla ko le do nyama ko so kangwe ko ni na kuma subo le bla la nyefe o ka keli to kofe wole na kala na kuma den suya tan keli to kuma subo tereda uro ko ni keli to masraro kasro no yoro ko fana to drone o ko ni to we fen le di menu ye kaba o to andi jo ba ma do sabaji ba ma ka ni ga gura te yana nyowa ni ngal won tane fe ne bara benyay alhamdulillah allora ma jama de hakitoro ni amra se da kun do anye bitala loyente nala sona ani na nyombe lote gure woni anna gorale bentu yoma ni anna gora banajuna utuma ambena na oke oni gorale ma banjuna sa lote teminen kara tuya mina bina ke tuya wala andi a hakito yoro wala utuma alni jo barale anna gora kala tele tallolu yalo andre sibira yelema mena lote teminen yalo maba apone ne ka foko tele tallolu gure nala so andi wo ko anna grau woye tele tallolu lote nato ko to bana jona trange no baba jona utuma andi anyal bela gena ma jo sabaji ba ma le to krado alo yana Egypt techno titori musaidra Bakar Keita ofna wo ibulami kama Bakar Keita ile ibulami ne gela agrana ya basite kama Bakar Keita tulisala moba alisi na ile ibulami naslake ibulami moba alisi la Francis Paris ini jo kramo almamin kamera ile almame kamera Switzerland almamin kamera Switzerland okay kramo techno spark 2 kramo techno spark flam ibulami na frada spark 2 ne karlani mahmoud touré kongo brazado imagine kramo lai ko konde ile ibulami kramo lai ko konde manjana
Majana Jine Kambe. Kramo Masire Drame, Redo. Kramo Masire Drame. Kalau Ali Tulutana, Utma, Anyi Bala Tinefula. Kramo Jara, Bamra. Kramo Jara Bamra. Aire kuna ni. Sinami. Tena baendra boya jena hina ta. Basite utuma ba ni ne trabi wala dade utuma nye bela de fola ani utuma kambe. Amba ekolonje ba en tene ala kam dam tan nyumay